Djentis, nhos pode pripara pa nhos entra live de korpu di lixu ô korpu rixu ô korpu moli ô modi ki nhos kre txoma kel louku ki nu tene na parlamentu ki é Abraão Vicente txoma-nu di mercenários e também mencionado nós como milícia de PAICV. Tudo alguém que sa ta entra es live li pa compartilha, nhos escreve nome de alguém, por causa é inadmissível um deputado na parlamento ta bem papia, ele sta lá pa el papia nome di povo, é ka sta lá pa el papia contra povo. E prugrama Voz di Povo é um prugrama di povo, é voz di povo. Tudo mundo compartilha es live, nu bem analisa es grandi gajo ki tem falta di é insuguro porque comportamento di Abraão Vicente é reprovável komu un pulítiku. Ma N ta ben poi uns entrevista, nhos ta pode odja ku nhos própi odju. Purkê? Purki si ka ten Vós di Povu, si ka ten podcast, si ka ten nos ki ta faze live, ki ta faze post, purki internet ka ten donu, nos nu ta pâpia kel ki nu ta xinti, purki nu ten direitu i nu ten liberdadi di spresa di Kabu Verdi. I anos é kabuverdianu. Ka ten ninhun pulítiku. ki ta tra-m direitu di ser kabuverdianu. Pur isu ki N sa ta pidi kada un di nhos, nhos konpartilha es live li. Xa-m ben panha primeru N konpartilha live, purki nu ka ta dimiti pa ninhun diputadu ki ta vive a kusta di povu, nhos obi-m, ki ta vive a kusta di Stadu di Kabu Verdi, Kaza pagu, lus pagu, tilifoni pagu, kumida pagu, tudu kuza pagu, bistidu, ropa pagu, fatu pagu, gravata pagu, pa ben priva-nu di nu spresa nos pensar. É un falta di rispeitu. Pulítikus di Kabu Verdi ten ki kumesa rispeta povu. Nton, djentis, nhos konpartilha es live pa N sa ben kumesa i ningen ka sa ta ben tadja-m. Di N ben papia. Tudu mundu nhos skreve FC7 asin es ta doda mas. FC7 é simblu di Francisco Carvalho. Francisco Carvalho tene kes djentis la tudu trapadjadu. Nton tudu mundu konpartilha. Djentis, vidiu é duru. Pur kauza e ka sa ta rispeta algen. Ael é diputadu pa el sta na parlamentu pa el djobe soluson pa Kabu Verdi. Nu ka ten, nu ka pode ten diputadu ta ben djobe. Algen li na Merka pamodi nu sta fazi live abo é ki raio di diputadu ki abo é abo é abo abo é polícia judiciária abo é tribunal abo é FBI abo é CIA abo é leviano propi dja nhos compartilha nhos tudo mundo pa compartilha es live li pa tudo mundo compartilha es live li pamodi nsa ta ta compartilha manenti gentis nhos compartilha nta pidi nhos favor nhos tudo nhos compartilha nhos tag nomi di algen pamodi inda nka kumesa live nau. Tudu mundu pa txoma tudu mundu purki N sta li pa N difende povu di Kabu Verdi. N ka sta li pa N difende partidu. Abon Visenti, el e sa ta difende se interesi, e sa difende se pon, e sa difende kuze ki ta benefisia-l, e ka sa ta difende povu di Kabu Verdi. Pur isu ki e sa kontra povu. Abon e un inimigu di povu. Aroganti, un omi ki ta fala un monti di asnera ki ta sta na TikTok, ta txora pa algen entra se pajina di YouTube pa subskreve. Abo é ki raiu di diputadu ki abo é? Dja nhos konpartilha. N sta so ta konpartilha, nen ka kumesa live nau. Pa tudu mundu konpartilha, djentis. Pa tudu mundu konpartilha. Eli, nos é kabuverdianu, nu ten es direitu li. Nu ten es direitu li di konpartilha. Nu ten es direitu li di spresa kuzê ki nu sa ta odja di un guvernu falhadu. Óra ku ten un ministru móda Abraão Vicente, kel-la ki país ta da. Ulisses Correia Silva, kulpadu é nho ki tene kes dodu dentru di bu partidu la. Pur isu ki es kóre ku Abraão Vicente. Es ba pô ku Francisco Carvalho, Francisco karega baza na txon. Abo ki mo ka ten kabésa, abo bu ta aguenta balansu di Francisco Carvalho? Abo si Ulisses Correia Silva sa ta kore di Francisco, ago bo ta bu ta mete kabesa ku Francisco? Abo ka sabe ki Francisco sta na kurason di povu di Kabu Verdi? Abo ka sabe ki Francisco é mas grandi di ki kalker partidu di Kabu Verdi? Francisco bu ta djunta Zé Maria Neves, bu ta djunta Ulisses Correia Silva, bu ta djunta PAICB, bu ta djunta MPD, bu ta djunta UCID, bu ta djunta PP. Nunhun des ka ta txiga Francisco. Francisco sta na kurason di kabuverdianu, na kriansa, na bebê, na idozu, na joven, na adulisenti, na tudu kabuverdianu spadjadu na tudu kantu di mundu. Nunhun pulítiku ka txiga na undi ki nos líder Francisco Carvalho txiga, kabesa na jelu. Abo bu ta da taki, Francisco kabesa na jelu. Abo pa más taki bu da, Francisco sta kabesa na jelu. Nton, pur isu ki N sa ta ben fala en nomi di mersenárius ki e fla. ki sta na diáspora, bu diskursu bu ntudja bu boka. Abron morde iska, el mê ki mata se kabesa gosi li. N ta ben mostra nhos inkonpetênsia di guvernu i di Abron Vicente. Abron Vicente dinúnsia inkonpetênsia di guvernu na kuzê ki el papia. Djenti, nhos ba ta konpartilha, nhos xinti avontadi, nhos konpartilha es vídiu, purkauza nu ka ta dimiti pa nunhun diputadu ta djau bu liberdadi. Diputadu é pa difende povu, é ka pa difende bandidu, é ka pa difende kuruptu, é ka pa difende falhadus. Gentis, es guvernu li sta falhadu, ok? Nhos kontuina, N ben kumesa live, ok? Primeru N ta kumesa ku imajen ki Abraão Vicente fala sobri nos. Nhos odja konportamentu di un diputadu. Nho, djentis, nhos odja konportamentu di un diputadu ki nu tene la parlamentu. Es guvernu li ten ki sai, pamodi kel konportamentu di un diputadu di kela MPD, MPD tene, tene algen ki sa ta rabenta ku MPD ki é propi ses diputadu. Nhos ta ben odja si kela, si bu ileji Abraão Vicente pa papia kel asnera la. Ulisses Correia Silva tene un guvernu Kel é governo mais fraco ki N konxe di Cabo Verde. Nunka nu tive governo fraco sima kel governo di Ulisses Correia Silva li. Gentis, nu en odja Abrão Vicente, ok? Nu en odja. Nhos para di N subi. Nu en odja. Muito obrigado, Sr. Presidente. 50 ano dipôs, PCV dexa di kridita na Kabu Verdi. 50 anu dipôs, na véspera di nu selebra 50 anu di indipendênsia, sta ividenti ma PCV dja funda un novu idiolojia, kabo-pesimismu, kabo-negasionismu. É inposível pa kalker kabuverdianu ki odja grandéza di Terminal di Kruzeru aseita kes tioria mirabulanti kriadu Pa mercenários pagos online pa PCV é impossível. Dja nhos odja, nhos fla-m, antis di N bai más, Abraon pagadu pa kel-la? Dja nhos responde-m, Abraon Vicente é tenedu na parlamentu pa el papia kel-la? Djentis, nhos skrebe, nhos da nhos opinion, nhos spresa. Si Abraon Vicente Se kela ki puzison di un diputadu. Prublema na Kabu Verdi é agua, é saúdi. Ka ten agua, ka ten saúdi, ka ten transporti, ka ten trabadju, ka tene suguransa. Abo é diputadu pa bu trabadja pa soluson. Abo é ka diputadu pa bu en ataka algen ki ten se podcast na Merka, ki tudu é nos ki ta faze pur kirer, pur amor a Kabu Verdi. Abraão Vicente ka sa ntende un koza. Xa-m splika nhos un koza mutu inpurtanti li. Un diputadu na parlamentu, prósi, na 2026 bu ka ta sta la más, Abraão Vicente. Pamodi bu kualidadi é li, bu tradu, ripara bu ta odja. Abo bu sa ta dixi di kabalu pa buru, di buru bu ta ba besta, pamodi buru ki ta munta besta, bu ta bira besta, dispôs go bu ta ba pa kabra, dispôs go bu ta ba pé na txon, kaba go bu ta bai go mô na txon. Pamodi abo é kela ki bu sa ta kanba mô na el, abo é kela ku sa ta bai. Bu sa ta kria un situason. Ami N sa dimira modi ki Jacob Vicente, bu irmon, inda ka faze-u ninhun avaliason. Abo N prisiza di dotor. Abo N ka tene kondisons di sta na parlamentu. E ta papia so ta grita. El ta papia so ku arogánsia, el ki sabe tudu kuza. Nhos ripara, el éra ministru di. 4, el ser ministru di 4 pasta. Era di komunikason sosial, e pasa pa kel koisa di, modi ki es ta fla-l mê, di indústria, un koisa si ki es pô-l, ki nen ka sa ta lenbra del, kriativa, un koisa si. Dispôs e podu ministru di kultura, e podu ministru di mar, dispôs e tradu di ministru di mar, e podu pa, e, e, e lebadu pa prizidenti di kâmara, pa Francisco Carvalho, e, e kóre pa el pidi txabi. Gósi li dja el ba para na diputadu. Abraão Vicente, repara bu ta odja bu perkursu. Bu sta na un keda livri sen parakeda. Abraão Vicente, dja bu kai. Abraão Vicente, admiti. Faze un autoavaliason di bu perkursu, bu odja ki bu sta na un keda sen travon, sen sponja, sen redi pa para-u. Purki povu kel dodisi ki bu ta sa korpu rixu, korpu rixu, ku sa ta fazeba txeu algen sa ta sigiba bo. Bu ta ben entra na un situason ki é gravi si familia di Abraon Vicente, si mudjer di Abraon Vicente, irmon di Abraon Vicente ka toma responsabilidadi kel gaju la, gaju la ta para na un dikadensia mental gravi. Purke? Purke ka sa ta dimiti na undi ke sa ta kanba. Purki e sa ta atxa ki el ki sabi. Abo kada bes bu sa ta bai ma baxu. Agora gosi bu sa ta ben ataka imigranti na stranjeru. Abo e kontra imigranti? Abraon, es governu di MPD e sa bende un imaja kontra liberdadi di spreson, ki é Movimentu para Dimokrasia. É un governu ki ka sa ki kre tadja imigranti boka. Na Kabu Verdi bu ka pode papia ma nu ta papia na stranjeru. Abraão Vicente sa ta mostra inkompetênsia des governu. Abraão Vicente kre poi povu kontra kontra governu di MPD. I N ta pidi un koisa, tudu algen ki kre txoma pa live pa partisipa, pa bu da bu opinion, txoma na, bai na Facebook bu txoma na, na, na mensajen, bu ta pode papia pa bu da bu opinion na live. Si bu kre. Purki ten txeu algen ki txoma-m ma live, N faze live ku Kino, ku Suzana Lubrano, ku i Tosimedo pa show ki es ten dia 28 na Providence i kel era pa 20 i tal minutu pa 30 minutu, e ben kuazi un ora, nton ora muda. Nton algen ki sa ta txomaba talvez ka sabe si N sta na live. Agora nhos oia un konportamentu di un ministru di un omi ke ser ministru, un omi ke ser ministru di mar, ministru di kultura. É por isso ki es uh, bu kre bu kre fla algun kuza? Alex, fla pa txoma, bu sta na live? Ya, N sta na live, sim. Dja N pô-u kanbra. Poi kanbra pamodi nu ta papia ku klareza. Poi kanbra la bu papia pamodi monti di algen foi se ta ben txoma. Ó Yuka, es situason di nos ki ta sta na Facebook, nos ki ta sta online, ku nos tilifoni, ku nos vontadi di da nos kontributu pa Kabu Verdi, ki nu txomadu di mersenáriu pur kauza Nu sa ta fala algu ki Kabu Verdi ka sta na bon kaminhu. Kuze ki bu ta fla-nu sobri es situason li? Alex, kel abordajen di Alex, kel abordajen di Abraão Vicente la na parlamentu ki N tivi ta odja. Antis di mas, bo tardi Alex. Bo tardi Ya, pa ok, bo, ya. bo tardi pa bo ouvintis, diskulpa-m. E, mas kel abordajen ki N odja di Abraão Vicente la ki N ten stadu ta odja na parlamentu, É mesmu lamentável. É, é, é txeu sinal di algen ki sa ta pasa pa algun tipu di trauma, sabendu ki é ben di un derota undi é ben ku txeu falta di rispetu, é atxa ma di forma ki é faze kel kanpanha, ku falta di étika i ku kel kuza di pidi xavi, ku kel kuza di korpu rixu, ku kes surizus falsu ki tenta ngana povu ku el, kes manipulason ka da-l sertu, bu sta ntende? I foi derota más feiu di todos os tempos na, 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 na autarcas di, di cidade, di, di capital, di Praia. Então, portanto, tudo kel-la é sinal di algen ki sta perturbadu, algen ki sta inkomodadu. Na plenu parlamentu, bu ta bai bu ta txoma pesoas ki sta na redi sosial, moda mi, abo i otrus i otrus. Isso é uma piada pa mi ku bo, klaramenti, di mercenário. Kel-la dja é algen dja ki tene sinal di prubléma, Alex. Pa N ka fla más kuzas. Ya, i bu ta atxa ki devia kriadu lei na parlamentu pa limita kes baixarias la, purki un diputadu ka podu na parlamentu pa ba papia kel asnera la, nha jenti. Alex, Alex, kel kel presidenti di assembleia desdi ki tempu pa e poba orden na casa, e ka sobra no, es e txeu ki deputados na parlamento, sa ntende, ki sa ta da mau exemplo, sa ntende, parlamento dja fika sima por exemplo ki nu sta na un lugar si kualker e dentu di praia ta koba kumpanheru, ta manda boka, ta skuti, e diputadu, e diputadu ta faze, dja N odja txeu bes, principalmente na intervensons di Janira Ofer Almada. Bu sta ntende? Pesoas ta ta inkomoda, ka ta dexa fala, ta fika ta fala riba di se diskursu. Bu sta ntende? E munti kuzas du tipu ki ta pasa la. Parlamentu di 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 Kabu Verdi sta sima pilorinhu, sima ku ta fazi konpra, tudu algen sta fala riba kunpanheru, bu ka ta ntende nada, Alex. Sta sta totalmenti dizorganizadu. Agora, kuzê ki kuzê ki bu ta atxa di nos ki sa ta fazi live ta fala sobri situason Di Cabo Verde sta bonito, Cabo Verde sta bonito, Yuka sta na bom caminho. Alex, mas pelo amor de Deus. Não, sta fazer o pergunta. Eh. Não, sim, não, Abraão mas txoma. mesmo assim, Alex, Alex, só aquela palavra que falou assim, Cabo Verde está bonito, pelo amor de Deus, Alex, a nosso sol nunca pode tapar com paneira, Alex. E, e de conhecimento de tudo cabo-verdiano, militantes de PICV, de MPD, de UCID, e mesmo pessoas que estão por dentro de política, você entende? Alex, e Kabuverdianus sta ta pasa pa grandi difikuldadi. País Kabu Verdi en si propi sta en keda livri, ka sta nada. Mpd é ka partidu di mumentu pa Kabu Verdi nen pa povu kabuverdianu. Kela sta mas di ki vistu. Mudansa ten ki ser mesmu na 2026 na kel exejetiva li. I pamodi nu tene un omi elektu ki podi fazi mutu mas, ki tene ki tene prujetu pa kabuverdianus, ki N ta spera, sima es sa ta fla, bu sta ntende, ma ta ben ma ta ben realiza ma Kabu Verdi ta ben ser un país ki ta prospera, undi mesmu kabuverdianus ta prospera na tudu sintidu, na na meiu di transporti, Alex, na trabadju, bu sta ntende, na idukason, na Saúdi. tudu ária, Alex, na tudu ária, pamodi Alex, Kabu Verdi ka ka sta nada bunitu, ka nu ben tenta ngana nos kabesa Não, mi fazer i o pergunta. ali Ali, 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 ali ka ten fanatismu partidáriu, mi N ka ten partidu, N sai ma bo tanbe bu ka ten partidu, no nu ta sinpatiza ku ideolojia, nu ta sinpatiza ku, ku kandidatu. Agora, falandu sobri nos ta sai na redi sosial, Alex, el, kabuverdianus, é pa ta daba grasas a Deus ki ten algen moda bo ki ten korajen ki ta fala, pamodi maioria, 90 pur sentu di kabuverdianu ka pode fala. É algen moda mi ki ta fala, algen moda kes otu ki ta fala, ki ta odja ma kuza sta eradu, ki ta kritika. Bu ta ntende? É, é pa rispeta propi, pamodi prinsipalmenti kes ki sta na Kabu Verdi, es ka ten vos ki bo bu ten, es ka ten vos ki mi ten, es ka ten vos ki munti, ki munti la, ki alguns di nos ten. Pamodi es ka ten nos korajen, es ka ta sigi sima nu ta sigi. Si es fala, es ta perde ses trabadju, es pode ti sotadu, otu pode ti matadu, bu ka sabe. I dja N obi alguns zun-zun, bu ta ntende? I, mas i, é pa valoriza, Alex. Algen moda bo é pa valoriza. Mi nen ka sta fala na nha kabesa, pamodi mi N ta faze kel ki N ta, ki N ta atxa ma N debe faze. É klaru ki N ten un vos. Bu sta ntende? I N sabe ma nha vos tanbe ta da kel kontribuison ki ten ki ta da. Povu ten ki ta sabe kuzê ki sa ta pasa la. Komu es la dentu, es ka pode fala, pamodi es ka ta dexadu. Bu sta ntende? Anos nu ta fala trankilu, Alex, sen medu, sen nada. Ami N ta ba Kabu Verdi tudu ora. Na un mes dja N ba Kabu Verdi kuzê? La na Kabu Verdi, N ta faze vídiu li na Mérka, N ta fala tudu kel ki sta eradu, N ta fla, sen medu, sen nada. Si N ten ki ta móre, N ten ki ta móre, Alex. Ami, nha país ta sta dentu di mi, ta sta na alma. Ok, Yuka, nton nu ta agradese bu xamada pa bu ata sigi la i bu ata konpartilha pa nu ten ki luta kontra kes disgrasiadu. Ok, thank you, thank you. Alex, dexa-m kel últimu mensajen. Ô Kalpurixu, toma juízu. Abo di bo dja ka dja. Até bu tinha txansi, dipôs di kel diróta ku Francisco Carvalho, bu tinha txansi di rikuperaba, bu sintidi di sigi bu karera pulítika i di diputadu. Mas, abo ka krê seita diróta. Kuzê txiga nun pontu ki dja bu traumatiza, ki dja bu traumatiza. Bu sta na parlamentu, é sô na gritu ku falta di rispetu. Mas, kria postura. Odja kel intervenson di di Dotora Gelmira Hoffer Almada onti na parlamentu. Kria kel postura la. Ok. É na kel kaminhu la, é na kel kaminhu la ki bu debe bai. É ka, é ka ba grita, é ka ba kuza nau. Kela é di preferênsia ki Ulisses Scolavo dexau la na TikTok, sima es teneu, bu faze bu trabadju la na TikTok. Un grandi abrasu Alex, boa tardi, ok? Nu sta Thank, djuntu, ok? thank you, thank you. Boa Gente, tardi la. ok. Toma juízo corpo. Thank you, thank you, thank you. Gente, sima N sa fla nhos, gentes, e komportamentu da Bom Vicente. Nu tene, é ka, é ka só Bom Vicente, é dentro di MPD ki tene es problema li, porque ó ku tene un pexi podre na meiu di pexi prontu, kel pexi podre ta infeta tudu. E kel bankada di MPD ta da un diputadu palma pa tadja algen ki ten se podcast na stranjeru di papia di Kabu Verdi. Abo kre pa xinês ben papia di Kabu Verdi, abo? N kre papia ku bo. Abo kre pa papia merkanu ben papia di Kabu Verdi? Abo e ki rasa ku kre pa papia di Kabu Verdi? Nhos responde-m. Ki rasa ki sa ta nporta ku ku Kabu Verdi? Xinês sa manda dinheru pa Kabu Verdi? Merkanu sa ta manda dinheru pa Kabu Verdi? Fransês sa manda dinheru pa Kabu Verdi? Dinheru ki stranjeru ta manda pa Kabu Verdi nhos ta kume-l moku. Anos ki é imigranti ki ta juda família na Kabu Verdi. Bu ta skese di kel-li? É un responsabilidadi ki bu podu la pa bu ser diputadu. Bu ka podu pa leviandadi, abo bu sta sima mudjerinha. Bu ta papia so asnera na parlamentu. Bu ka tene postura di un omi. N kre da-u un konsedju muitu inpurtanti, toma féria, omi. Sai di la. Tudu bes ki Abron ta papia ku géra, é ku gritu, é ku rabulisu, é ku jestu. Ker dizer, Abo bu pensa ki parlamento soluson di Cabo Verde é kel comportamento la? Agora nu ata odja go, nu en odja go analisi ki es fazel, ki es faze Abraão Vicente, nu odja. Nhos odja. Keli ki é postura di, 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 di un diputadu, nhos odja, nhos ben odja. Postura di un diputadu na parlamento, nu odja. Nho, eh, gentis, postura di un diputadu na parlamento, nhos odja. Enquanto moradora di Praia há muitos, muitos anos, Kuzê ki N ta atxa di skolha di Abraon pa mpd? Ami N ta flaba ma é pior pusível. A pior pusível pamó e ten el e ten txeu kau undi ki algen di Praia ka ta odja nel. Bu sai é a leviandadi di si postura enkuantu pesoa. A falsidadi di si surizu na kuza di kanpanha bu. Nha povu amadu, Korpurizu, sima N fla nhos, dipôs di nha regrésu di Mérka, nu ta tinha novidadi a nível di imajen. I novidadi é kel imajen kel-li, Korpu Riju verson. Djentis, nhos odja li, el li. Abraão Vicente, N ka sabe si u ta ntende kuzê ki é pulítika. Ulisses Correia Silva, É pur isu ki es guvernu li ka ta trabadja. Agora ku tene un doidu na parlamentu, un doidu ta ba pa kandidatura, abo kel-li ki é pa serba prizidenti di kanbra? Un omi na kel nível li. Novidadi ki N traze di Merka, kel-li, kel, é, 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 abo un, un algen ki sta konko, un, un dja, nu, nu para li, nu bai ku kalma, nu bai ku kalma. Ke tene loja, abo bu sta na, abo bu sta na publisidadi di kamizola. Un omi ki sta konkore pa prizidenti di kanbra ta faze es leviandadi. Ami N ka sa ntende. Como é possível ki ki inda sta na parlamento nha gente? Gentis, nu repara kel komportamentu di se li pa nhos pode odja. Nhos odja. Nhos obi. Di si postura enkuantu pesoa, a falsidadi di si surizu na kuza di kanpanha. Bu. Nha povu amadu, Korpurizu, sima N fla nhos, dipôs di nha regrésu di Mérka, Nu ta tinha novidadi a nível di imajen i novidadi é kel imajen li, korpu riju verson kanpanha nu bai. Gentis, gentis, nhos oia la, el li. Abron, gentis, Abron meste internadu. Kel-la foi na kandidatura pa prizidenti di Kanbra di Praia. Dispôs e poi algen ta kóre na rua pa ba pidi, pa bo, pidi no, pa ba bota txabi. Abron ka pidi, e ka pidi txabi no, e fla pa bota txabi. Abo ku ta pidi algen un kuza, bu ta fla si, Favor, bu pode ntrega-m kel kuza? Ô, favor, bu pode ranja un kopu di agu? Ô, favor, bu pode paga-m un serveja? Ô, favor, bu pode paga-m un kopu? Bu ta, bu ta uza spreson. Abraon Visenti ka sta na kondisons di sta na parlamentu. I Abraon Visenti é mintirozu, e ka tene karáter, e ka tene postura di un ómi. Abraon Vicente tene konfuzon di identidadi. Nhos odja es entrevista li di sel. Entrevista no, nhos odja kuze ki e papia na parlamentu. Nhos odja. Sen ser di keli, nhos para li. Nhos, nhos, nu ka tirmina. Pagos online pa PICV. imposível algen ku 2 dedu di. PAICV ta paga-nu dinheru pa nu sta na. Abo PAICV tene dinheru? Gaju li sta ton doidu ki ka tene noson kuzê ki el sta papia. Abo PAICV ta paga dinheru pa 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 algen ki sta ta faze live? Abo PAICV ten kongrésu? Algen ki sta ta ba kongrésu paga se bilheti pasaji pa PAICV ka ten dinheru? PAICV é fobadu. Es gaju li ka tene responsabilidadi. El é sta tão dizorientadu ku derota ke tive na Kâmara Munisipal, pur isu ki es ta pô-l pa el grita, pa el da ataki, pa faze tudu kel. É ka sin ki mpd ta ganha votu. Abraão sa ta kema imajen di mpd. N kre fla kel-li pa Ulisses Correia Silva, anhos si nhos kontinua ku Abraão na kel konportamentu la na Parlamentu, akredita pamodi derota é más feiu di ki kel ki nu sa ta pensa ki bu sa ta toma. Pamodi Abraão sa ta kria un spiritu di algen bira kontra mpd. Abraão sa ta traze mensajen, mensajen ki ka ka ta koaduna ku imajen di un partidu. Abraão sa ta skese ki el sta la komu reprezentanti diputadu di mpd. Abraão ka sta la pa se dodisi. Abraão é un algen seku, iguista, loneliness, sozinhu. Abraão ka ta pensa pa time, Abraão ka ta pensa pa mpd. Abraão é, é un filmi, un palhasada, un leviandadi na parlamentu. Abraão ka sa ta papia pa soluson di Kabu Verdi. Abraão ka sa traze proposta pa Kabu Verdi. Agora xa-me mostra nhos go kel otu ladu da bo. Ok, nhos ba ta odja. Nhos obi primeru ki. Esta akredita ma un Para. naviu ta disviadu pamodi ten ver. Nhos obi. Kabu negasionismu. É inposível pa kalker kabuverdianu ki odja grandeza di terminal di kruzeru aseita Para. kes tioria. Dipôs, PSV dexa di kridita na Kabu Verdi. 50 anu dipôs. PSV dexa kridita di na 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 Kabu Verdi. Abo si PSV, Francisco Carvalho, sa ta atra nhos di puder pa toma Kabu Verdi agora PSV, PSV não, povo di Kabu Verdi, abo Vicente intende un coisa, povo di Kabu Verdi ki ka sa kridita na nhos. Abo ka ten ki ben briga ku nos ki ta fazi live. Ami N pensa na ben papia na livel di bu nivel baxu. Ma au mesmu tempu Deus fla-m, Alex, ka bu dixi na ba, ka bu dixi na baixeza di kel gaju la nau. Gaju la tene prublema. Abo PAICV ka ta kridita na Kabu Verdi nau. PAICV ka ta kridita na kel guvernu la. Abo prublema é ka Kabu Verdi. Prublema é guvernu. Prublema é nhos. Abo mar sta la bunitu. Pexi sta na mar, mar so kes praia bunitu, sa sol, mininas tudu bunita ta ba jináziu, festa, festival tudu dia, Kabu Verdi sta top. Ki sta mal na Kabu Verdi é guvernu di mpd. É la ki sta prublema, é Ulisses Correia Silva. Ora ki nu ten un mau guvernu, un mau primeiro ministru, é ka so na inkonpetênsia nau. Se inkompetênsia é ka só na diministrason di país nau. É Ulisses é inkompetente na diministrason di governu. É ka di Kabu Verdi nau, é di governu. Por kauza ten un doidu moda bo komu primeiro, komu ministru di dos pasta. Djents, é absurdu ten algen propi ki ka ta kridita pamodi Abraão tinha dos pasta. Un gaju ta papia kela na Facebook. Un gajo ta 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 ba papia na TikTok. Un gajo ta sta ta pa mai ben Merka e traze novidade. Abo ken ki meste sabe di bu novidade? Abo kela ki é kampanha. Bo ka ten responsabilidade, bo ka sabe, djo perde identidade, bo ka sabe kuze ki bu sa faze. Ago nu kontinua. Na véspera di nu selebra 50 anu di independênsia, sta evidenti ma PCV dja funda un novu ideolojia. 50 anu di independência, anhos é kontra independência, anhos nhos ka ta fla 13 di maio, 13 di di janeiro, ki nhos ta atxa pa ma é mas grandi di ki independência di Cabo Verde? Abraão Vicente tene problema, gente. Dja N fla nhos, si família di Abraão Vicente ka leba Abraão Vicente. pa dotor pa ba faze na un autoavaliason pa ba fazedu porque Abraon prisiza di un trabadju di é ka so psikiatra psikanalista é prisi Abraon ten ki sai pa un kel Abraon sa el el ta pirdi mudjer el ta pirdi familia si el kontuina si. Djentis ka nhos skese kel koiza li ki N sa fla nhos. E tinha fidju ku Lura, Lura larga-l. Pamó ki Lura larga-l? Nhos sabe stória, ka? Agora, Abron sa kóre risku di perde se família, purki tudu algen ta kansa ku un dodu dentu di kaza. Men, abo, Abron Visenti éra un ómi ki gósi li éra pa el sérba un izénplu di jóven. Envês di ser un izénplu, mpd ta bota-l na mar dja es larga-u riba di txada. Inda vontadi ke, ah, só se kel ki Ulisses kre. Ulisses kre odja-u na psikiatria. É kel-la ki el kre odja-u. Pamodi abo Francisco dja ganha Ulisses. Abo mpd, Ulisses Correia Silva, el tene estudu tudu fetu. Tudu algen dja oia ki Francisco dja ganha Cabo Verde. E sa ta botau na mar, imajina, e botau la na Câmara Municipal, oia situason ku pasa. Abo gosi li e ka ministru, e ka e ka ministru, e ka e ka ninhun delegadu di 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 governu, bu ka dadu ninhun kargu na governu di mpd. Bo ka repara? Abo kel dirota ki bu toma ku ku Francisco Carvalho di 11 mil votu, bu ka dadu un kargu, ba buskadu Dico, ba buskadu Figueiredo, ba buskadu tudu kes otus bedjus ki staba, algen ki nen algen ka sta lenbra des. Inda bu ka ten konsiensia pa analiza ki abo bu sa ta uzadu pa kada vez mas pa bu doda. Dja N fla-u bu ta perde mudjer, bu ta perde fidju. Si bu kontinua nes kaminhada li, é un vergonha kuandu un fidju ta ba pa skola. Toma un koiza li, Abraon Vicente. Kresce, ser mas maduru. Imajina bu fidju ta ba skola, e e ta odja un algen ta mostra se pai ta toma es konportamentu la. Algen ta papia mal di se pai. Toma konsiensia. Imajina bu mudjer. Ki rostu el ta fika kel? Pamodi bon ki sa ta pensa na se konsekuensia, purki familia é bazi strutural di un sosiedadi. Bu ten ki ten un imajen. Ami N ten nha mudjer. Bu ta bu ta na kes leviandadi pa nha mudjer fika en kauza? So N sa xinti un kuzinha kuzá nha mudjer ta ben, el é nha el é djuntu ku mi, dentru di mi. N ka pode sa ta faze kela. I abo, abo é diputadu, bu votadu, bu elejedu, bu ten imunidadi. Abo é ka un pexera, abo é ka un rabidanti, abo é ka un, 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 un algen ki ka ba skola, ki ta, ki pode, ti algen ki ka ba skola ka ta toma kes konportamentu di bo la. Purki bo bu ka sa ser omi di familia, bu ka sa ser un izenplu pa bu fidju. I si bu kontinua si, kada vez mas bu ta ta entorta, bu ta entorta, bu ta entorta, bu ta entorta. Si, imajina, bu pode kai na un depreson gravizísimu. I sima nu sa ta odja, guver, governantis di Kabu Verdi ka tene piedadi di bo nau. Es teneu la pa algun objetivu. Se ki objetivu? Objetivu di bu rabenta bu propi karera pulítika. Purka bo ninhun partidu ka ta ben toma mas. I dispos, ta ben ten un novu mpd, ora ki Francisco ganha ku maioria kualifikada, mpd ta ben reduzi diputada. Bo nundu ta trabadja go? Risponde-m. E pô sai di Kabu Verdi i imigrason dja fitxa porta. Bu sa ta odja un situason i bu ten bu ten konta pa bu enpresta. Ka bu pensa kuma koisa sa ta ben fika si nau. I u ki é inkrivel é ki bu ka ten konsiensia ku dirota di Ulisses Correia Silva é un gera dentu di mpd ki sa ben ten. Abo bu ka ten vos pamodi algen dentu di mpd ka kreu. Abo kel kel kla abo Paulo Veiga kes djentis di ladu di Veiga ki sa ben toma mpd abo imposivel es teneu la na linha di frenti pamodi povu ka kreu povu dja ndoga di bo na, na tiktok na instagram na facebook ago gosi na parlamento abo pensa pa é por isso parlamento nton ka tene ka tene respetu. Ora ki bu ta oja João Batista ta papia, bu ta fla si, Ah! Omi li sa ta luta pa Kabu Verdi. Ora ki bu odja Janira ta papia, bu ta fla, mudjer li sa ta papia pa Kabu. Ma ora ki Abraon subi, tudu kuza ta trapadja. Ker dizer, dja bu perde esensia di un diputadu. Agora bu sa ta ben, inda bu ta txoma di mersenáriu. Mersenáriu é kel organizason di militaris priparadu spesial ki ta trenadu pa misons kuazi inposível, kes mison ki é priparadu pa kela. Ael, é tene-l na se boka ki anos é mersenáriu. Obi li Abraão, kuza ku fazi povu di Kabu Verdi, bu debe sta na kadia. Bu kaba ku artistas di Kabu Verdi. Bu konstrui un portu, un, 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 bu konstrui un kebra, kebra mar ki portu di Maio bankadja. Agora nu ta ben odja e fla ki mais ta midjor. Nu ata obi. Nu obi gentis. Ka bo pesimismu, ka bo negasionismu. É inposível pa kalker kabuverdianu ki odja grandeza di terminal di kruzeru aseita kes tioria mirabulanti kriadu pa mersenárius pagus online pa PICV. É inposível algen ku dos dedu di testa akredita ma un naviu ta disviadu pamodi tene vergonha di aporta nun portu ku kel kualidadi. Abo, xa-m faze nhos un pergunta li. Nen el e ka sabe pamodi ki naviu disviadu. Nen el e ka sabe. Mo ke ta papia kela? Abo kapiton. Deve ser e odja projetu di antis. El e konta pamodi sa ta ba inkontra kel portu ku 3 prediu altu, spasu verdi tudu kantu e bai e odja so rotxa e ka odja nada. Abraão Vicente, Abraão Vicente, Abraão Vicente, relax. Odja un koza, imajina bo e kapiton di barku, bu odja pamodi abo na barku es fla sin, Portu ki nho sa ta ba traka pela primeira vez kel uma barku di 300 metru ta leba 700 i tal algen, kusta 650 milhons di dola, e ten mas di 150 metru di altura. Abo kantu komandanti ta aprosima e ka odja nada, el e odja so kel pontu riba di mar, pontu nau, kel koiza razu riba di mar. Kuzê ki komandanti ta xinti? É un disepson en primeru di tudu, Abron. Pamodi el oia 3 prédiu la na projetu, ka sa prédiu, el prédiu di ka sabe kantu andar. El ka odja nada. I dispôs, mpd sa ta justifika ku e na pô ki ki nhos diskulpa-m, ki kapiton ka traka pamodi ventu. Abo kel barku la. Bu atxa ki ventu ta karega kel barku la? Abo un barku di 300 metru, un sidadi riba di mar, ventu ta difikulta-l na traka? Mar paradu? Abo ki ventu? Só si é tenpural. Abo kel barku la é un montanha riba di mar, é un sidadi riba di mar. Agora go, abo bu grandi konpleksu ki bu ten é ki bu ta atxa ki bu sabe más di ki tudu algen. Agora fla, justifika-nu pamodi ki barku ka traka. Ami N ten informason, barku ka traka purke kel portu ka tinha kondisons di resebeba el. Kel barku ta, kel barku antis di txiga se ventu, e ten tudu feramenta, e teknolojia di ponta, e ten tudu kondisons di odja velosidadi di ventu antis di txiga São Vicente. El si sabe ke ka ta traka, el ta odja-l di lonji, el ka ta ben ti txiga pertu pa el da kosta. U ki é inkrivel, nhos analiza li, kel barku aproxima menus di 1000 metru di kais, e borta trakamentu. Kuzê ki ta pasau pa kabesa? Bu ta atxa pamodi é ventu? Ventu ka ta odja el nen el ta entraba na entrada di baía. Barku, kel, ba, kel, kel, kel paketi txiga menus di 200 metru di kel kais, gentis. Dos kanpu jogu bu ta pol ta da na kel barku. Kel barku vira, torna i vira ba Kanárias. Pamodi ba Kanárias? Pamodi sabe pamodi el tene kondisons di, di, di atraka. El sabe ki la ten portu kondisons di atraka. Agora nu kontinua pa nhos ver pamodi kel pulítiku li, Abraão Vicente é ka pulítiku. Kel é un palhasu ki nu tene na Kabu Verdi, na parlamentu. Tanbe nu tene tanbe kel Emanuel Barbosa, visi visi prizidenti, el ta substitui Ostelino. Ostelino tanbe ka ninhun prizidenti. Gentis, ami N ta fla nhos klaru, parlamentu di Kabu Verdi é parlamenta. Nu tene maus diputadus, nu tene mau prizidenti, nu tene mau visi prizidenti. Un gaju ki dadu pankada dentu di parlamentu. Es guvernu li é louku. Guvernu di Luís Correia, guvernu ma fraku ki kontise. Jorge Santos koredu kel di parlamentu, ma ka ten kondisons. Ba podu estilingi. Vamos arrebentar, não arrebenta o país. Quer dizer, bu ta odja kondisons. Ami, ami, N ta xinti vergonha. di kel ekipa di parlamentu la é pesoas ki ka ten postura di un líder pa lidera un parlamentu, pesoas sen kondisons mental, spiritual i emosional. É pur isu ki Abraon na tudu es dodisi la. Pur kauza si éra un kaza parlamentar di un nível grandi, imajina si éra Janira Presidenti di Asenbleia Munisip di Asenbleia Nasional, kes disparati la ta kontiseba? Nhos imajina Janira, bon el é konxe lei. Abron ten ki toma aula ku Janira Ofre Lamada. Abron, bu ten repara, studa Janira Ofre Lamada. Studa bu ten se konportamentu. Un minina ku postura, bu ten ku konvikson. Janira ka ta grita, Janira ka ta da ataki. Na opozison, era opozison ki é pa da ataki. Anhos, abo na guvernu, abo diputadu di guvernu, maioria absolutu dentu di parlamentu, abo bu sta ma pior di ki diputadu di opozison. Kual é bu prublema? Abo kre pa bo kel konportamentu di bo la insuguransa. Agora nu ben obi pamodi guvernu ka trabadja, nhos ben obi. Qualidade. PCV ta nega tudo, todos os dados aqui apresentados, não pamodi é ka sabe ma existe, ma pamó simplesmente único kuza ke ta acredita nel nes momento é acesso ao poder. Senão nu odja. PCV fla ma. Xa-m fla nhos un koza li. Abraão Vicente, bu sta ben inganadu. Abo gosi li é ka PAICV, gosi é Francisco Mos. Abo tinda o ka ntende? Abo tudu mundu sa ta oi, abo algen nen ka sa papia di PAICV. Abo gosi é Francisco. Abo ken ki sa ta ben papia di PAICV? Abo PAICV sen Francisco é un fonti sen agu, é un prisipisiu. Abo PAICV sen Francisco é un mar sen pexi. Abo PAICV sen Francisco é un avion sen mutor. Abo gosi li Cabo Verde precisa di Francisco, Cabo Verde ka precisa di paicv. Agora Francisco ganha presidência di paicv. Francisco ganha presidência di Câmara Municipal ku e ganha mpd 2 bes. E ganha na mpd dentro di paicv ka ganha mpd na Câmara ku bo pa 11 mil voto. Ti inda nhos ka ntende pamo paicv ka sta na mo pa paicv nen kongresu nen Francisco inda ka xinta. Abo problema ki nhos tene é ka paicv é Francisco Carvalho. Abo gosi si Francisco Carvalho era presidente di UCID era UCID ku sa ta ba atakaba. Si Francisco era PP era PP ku sa ba atakaba. Abo paicv sta na krizi. Abo ku é mo paicv sta na krizi. Abo ke problema ki sta dentro di paicv. Bu ku é Francisco lebadu e tribunal constitucional pa Jorge Lopes. Ha? Abo ku é Nunes Espanha, bu, bu primeiro ministro leba São Vicente ba da festa que é lá na São Vicente pa promovel. Abo ku odja tudo problema ki sta acontece dentro di paicv. Es ka muda ó e coisas de voto, de voto. Abo bu ka sabe problema dentro di paicv pamodi tudo é Francisco. Gente, cabo-verdianos e cabo-verdiana, tudo coisa que se acontece à volta de Cabo Verde é Francisco Carvalho. É ele que tem que as gentes lá tudo doido dentro do parlamento. E Francisco go, que te obriga ninguém não. Povo escolhe Francisco. Qual é a razão que povo escolhe Francisco? Confiança, determinação, amor, humildade, simplicidade que nos político ka ten, porque nos político é arrogante. Agora nu continua com Abraão Vicente. Talvez que ten oportunidade. Quando senhor ministro Eurico Monteiro anuncia ma governo alarga gratuitidade total de formação profissional, propinas e matrículas, a. Abo Francisco fla ki universidadi di grasa, skola di grasa. Tudu algen odja. Abo governu go, el é ka studa kuze ki Francisco studa. Francisco studa Cabo Verde di li ka se kantana. Anhos na 8 mes go, dispos di ki Francisco faze anunsiu di se projetu, di se agenda, ago nhos kre ben poi projetu di Francisco en kauza se ben na 9 anu nhos ka trabadja. Abo nton signifika ki governu ben ta roba povu di Cabo Verde pa 4 anu. Abo na 4 anu pamodi ki nhos ka poi universidadi di grasa, pupida di grasa? Pamodi ki nhos ka manten? Pamodi ki nhos ben manten so dispos ki Francisco fala? Abo tudu algen sa ta odja bo. Internet ben kaba ku puder, é ka so na Cabo Verde, na tudu país mu é. Oela, bu sa ta kze kontise na Burkina Faso? Bu é kze ki sa ta kontise la na Moçambique? Bu é kze ki sa ta kontise na Gana? Bu sa kze ki ta kontise na Senegal? Bu é kze ki sa ta kontise na Botuzânia? Bu sa ta odja tudu es movimentu ki sa kontise na mundu ki gosi li puder sa na internet. É ka bu leviandadi no, pamodi algen adi. N ten serteza ki algen dja kansa ki odja kel leviandadi di Abraão Vicente. Amigu é kel amigu. Abo, abo, povu ka kre obi kantarola, mas povu kre ten kumida na meza. Povu kre ten ospital, ten saúdi di grasa, skola di grasa, ten avion, non di barku, non di transporti. Abraão Vicente, abo bu sta na parlamentu pa bu difende interesi di povu ou bu dodisi? Nu tene barku, nu tene avion, nu tene ospital, nu tene evakuason, nu tene trabadju. Na modi? Abo tudu es prublema li, bo sa ta ben pensa na mersenáriu na Merka? Abo kenha ki fla nos é mersenáriu? Pamodi ku txomadu di mersenáriu? Anhos na parlamentu é ka mersenáriu? Anhos di MPD nhos é ka mersenáriu? Nhos ki tene povu ta morre, nhos ki tene joven ta sai di país, ela ta ba mandadu tudu pa tras. Nhos ki tene tudu prublema dentu di Kabu Verdi, mizéria na, na família, violénsia, mata, morti. Nhos é kantu algen ki sa ta morre des AstraZeneca ki Ulisses dja tudu povu masiva. Abo mercenário nos? Abo mercenário ta manda dinheiro pa família na Cabo Verde mercenário? Mercenário ta manda dinheiro pa Zé Luís pa tra povo pa sai pa bai evacuação na, na estrangeiro Cabo Verde pa Senegal pamodi governo di Cabo Verde ka ta ka INPS ka tene condições di tra povo di no hospital não nos hospital ka tem medicamento. Abo quem que é mercenário? Respondendo Abraão Vicente. Mercenário é bo ki gasta 3 degrau di skada, bu faze 3 mil kontu. Abo ki dia ki 3 di 3 mil kontu ta faze kaza di un koitadu? Bu faze 4 degrau di skada na Baía das Gatas. Mercenário é bo ki kaba ku na kantu na Covid-19 ku artista ta kada artista ta faze se show. Nhos odja un kuza. Kada artista ta faze se show. Ta pagadu 10 kontu. Gentis, artista faze show sim, ma dinheru na undi go? Artista ta txoma na Merka ta pidi-m ajuda pa N juda-l pamodi ka tene kumida pa el da se fidju. Pamodi governu di MPD lideradu na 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 Ministériu di Kultura pa Abraão Vicente ku kel ajenda ki es kria, É só dinheiro ki es kume di artista. Es ka tive piedade nem na covid 19 artista ta faze show, em vez di es da artista dinheiro, nhos sei kuzê ki es fika ta faze, es me ki fika ta kume ses dinheiro. Es kria um, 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 um projeto fantasma artista na miséria. N odja um dia, N ka kre entra na kel assunto li, mas N ka sa ta ben entra pa N ka kemal pamodi Guga já entra novo. Nhos obi, N faze mas dinheiro di ki tudo artista dentro di Cabo Verde na covid 19. Foi um grande problema pamodi ora ki N ta mandá produto, às vezes fika produto ta bai ta ben pa trás, às vezes ta dura ki txiga pamodi fitxadu fronteras, ka ten voo. Ami N fika ta faze dinheiro online mas di ki kalker artista dentro di Cabo Verde. 10 kontu é preço di um kolar ki N ta bende pa sai pa Europa. Às vezes algen ta enkumenda-m 7, ou ta enkumenda-m 5, ou ta... Kada algen ta enkumenda-m. Nton, Abraão Vicente, bu ten ki ta, bu ten ki kai na real. Abo dja bu kai. Si bu ka ntende pamodi dja bu kai, nu ka ten, nu ka ten nada faze ku bo. Si abo bu ka sa ta dimiti. Pamodi kel konportamentu di bo la é reprovável. Abo bu mudjer ka ta xinta pa papia ku bo? Pa fla-u si, Bon, abo bu ta ataka Yuka, abo bu ta ataka Alex, abo bu ta ataka Manuel Alves, abo bu ta ataka algen ki sa ta faze live. Abo algen ki sa faze live ten kuze? Kuze ki algen ki sa faze live ten a ver ku governason di Ulisses? Abo nos, anos kuze ki nu ten a ver ku governu? Anos nu ten a ver ku povu. Anos nu sa ta luta pa nos povu. Anos nu ka ta pagadu. Anos nu ka ten orsamentu di stadu. Bu sabe kel-li? Bo, bu sabe. Anos na stranjeru nu ta ajuda koitadu la na Kabu Verdi, nu ta manda dinheru. Abo ki dinheru ki bu ajuda koitadu? Abo ta ajuda algun algen? Kel konportamentu di bo la, kel kel atitudi ki bu tene la, bu ta ajuda algun algen? Abo un algen, abo bu fla sin, pa ningen ka pidiu nada, pamodi é un nau. Abo é un algen seku, vaziu. Ami N ta dimira mo ki bu mudjer sta ku bo. Sério, mi N ta dimira kuzê ki bu mudjer sta ta odja na bo. Un gaju egoséntriku, levianu, disparatentu. Man, un ómi é un postura. Eli, nha mudjer sta detadu la di riba. Bu sabe kantu beju ki nha mudjer ta da-m pa dia? Bu sabe ki nha mudjer ta fika xintadu ta dimira-m? Eli, el ta odja nha live, sima N sta na live, el ta djobe-m na live. Sô ganda di odja-m. Abo nau, abo bu ten ki bo ali mesmu. Anos é un ómi, kabuverdianu ten un imajen na nos di ómi. Anos é un ómi raru na mundu, bu sabe kel-li? Anos é un ómi xeiu di power. Sô ki nos imuson ta peza más di ki razon. É la ki sta nos prubléma. Abo dja bu sai di tin, dja bu sai di kaminhu, dja bu perde direson. Bo é ka imajen di ninhun jóven más. Bu tinha un grandi karera bo mê ki disgrasa bu ka pamodi bo kre txiga seu. Eli, ami N ten más di ka se kantu milhon di algen ta sigi-m na pa mês. Es mês li, sô pa bu ten un noson, N ka kre korta kel vídiu li si, kel vídiu, ma N ta ben ripiti-l sô pa bu ten un noson. Xa-m panha un un vídiu di meu, ok? Xa-m mostra-u pa bu odja sô kantu milhon ki N tene ta sigi-m. Para di gentis. Oh, spera di, N pô-l pa ka kai. N ka sabe kantu milhon di algen ki N tene. Odja li, Abraon Vicente. Na 28 dia, nhos para di. N tene 2 milhon di algen presizamenti. Txa-m faze-l fotu di faxi di propi. Nhos odja li, gente. Gente, nhos odja li. Kantu milhon di algen ki sta li sinin. Great job. Check it. Great job. Great job you had 2 million view from preview 28 days Bu sa ta odja la 2 milhon di view ki N tene na 28 dia Bu tene noson di kel-li? Bu tene noson di un joven más di ki artista? N odja dias li un minina faze múzika ki é I love you baby vamos pa Malibu na um mês e tem 1 milhão e faze vídeo ami n tem 2 milhão na 28 dia kuze ku ta flan di kela abo ta atxa pamodi alguém sa ta bem odja es live li pamodi anos é mercenário obi um coisa bu tem ki ta calma abo kel ki é di di bo é di di bo ka bu ben na di algen ka bu ben tra algen kel konvikson ki algen ten si abo dja bu perde bu konvikson si abo bu pensa ma no nu sta na facebook pa nu konpiti konpanheru abo ka ten ta diskuti ku Yuka abo ka ten ta diskuti ku ku Manuel Veiga Manuel Manuel Alves bu ka ten ta diskuti ku Cecílio bu ka ten ta diskuti ku ningen ki ta faze LP bu ka ten ta diskuti ku Jailson bu ka ten ta diskuti ku ningen ki ta faze live Ningen si kre faze live kontra mi pamodi anos nos objetivu é ka briga ku konpanheru. Ten algen ki ta faze live pa briga? Ba ba faze live ku Salamita. Kel-la ki é bu meiu. El ki pamodi Salamita ta koba-u, ta insulta-u. Ma kel-la ki é se stilu. Ami é ka kontra Salamita nau, é kel-la ki el ta faze. Ba ranja, abo i po-sta na kel meiu la. Ke bu meiu. Nen Juzé gosi ka sa ta koba algen. Bom, Juzé ka ta koba, Juzé ten se manera di konporta. Imajina ki dia ki bu ta odja un algen ta faze live ki N ta xinta mi so pa N tene 2 milhon di algen. Bu tene noson di kel-li? Bu sabe kel-li é más di ki votu di MPD? Bu sabe puder des prugrama li? Bu sabe kantu povu ki ta spera-l tudu dia pa pode ten informason? Bu ten ki kalma men. É más di ki bu parlamentu, é más di ki tudu diputadus, é más di ki tilivizon, ku rádiu, ku tudu. Mas. Ami é un algen sinplis. Ami é un algen normal. Mi N ka ningen. Ami é sima tudu algen. N ta luta pa koitadu. I N ta pagadu? Ken ki sta paga-m? Na undi dinheru? Responde-m. Na undi dinheru? Abo bu ta xinti ta pagadu? Di fatu, tudu koiza pagu. Pur isu ku ten ki kalma. Abo é diputadu da nason. Bu sabe kuzê ki é diputadu da nason? Bu ten responsabilidadi pa bu sabe kuzê ki é diputadu da nason. Diputadu da nason ka pode sta na baixaria, ka pode sta na merkadu ta diskuti sô asnera, ta pâpia sô asnera, en plenu parlamentu bistidu ta pâpia un monti di asnera. Bu ka ta da-u vergónha, bu ka ta xinti péna di bu família. Abo bu sta ta rabenta ku mpd própi, abo bu sta ta kaba ku mpd pamodi axu ki Abraon tudu kel koiza ki el sta faze é un jugada pa rabenta ku Ulisses. Pamodi Ulisses ka pode dexa Abraon papia na parlamentu. Nhos sa ta obi gentis? Ami N ta kridita, nhos obi kuzê ki N sa fla nhos li. N ta kridita ki Ulisses Correia Silva, Ulisses Correia Silva ka pode dexa, nhos obi muitu ben, Ulisses Correia Silva ka pode dexa Abraon ta papia na parlamentu asin. El ka pode. Pamodi kel-la ta dimostra inkonpetensia di un guvernu. Abo tudu kes diputadu dentu parlamentu, Celcio ta dexa Abraon ta papia es asnera. Ó nhos sta tudu ku prublema mental. Po mi si mi era diputadu di mpd, N ka ta dimitiba pa N tinha Abraon ta papiaba frenti di pa en nomi di partidu. Kel-la é un vergonha, é un koiza ki ka pode sa kontese. É tristi i lamentável. Un diputadu da nason ta papia pa diáspora. Abraon é kontra mpd, é kontra imigranti. Mpd ta difama imigranti. Ulisses Correia Silva tanbe na parlamentu fla-m ki ami anos é milísia. Ulisses Correia Silva papia ki anos é milísia. Nos ki sta na stranjeru, ki ta sta na live, anos é milísia. E algen txoma-m, algen fla, Alex, abo la Ulisses ta papia di bo. Ala Ulisses ta papia di bo. Ulisses txoma-u di milísia. Bu sa ta odja konportamentu. Abo si bu tene un primeru ministru dizortiadu, é kel-la ki é frutu di mpd. Pur isu ki N kre fla nhos tudu li sin un kuza mutu inpurtanti, jenti. Francisco Carvalho ben muda stória di Kabu Verdi. Francisco Carvalho ben traze speransa na koitadu. Francisco Carvalho ben traze kondisons pa jovens, kes ki kes ki tirmina skola ten direitu a universidadi, e ten direitu a studa, e ten direitu a forma, e ten direitu a ser un un prizidenti di kanbra. É ka so fidju di ken ki ten ki ten direitu. É kel-li ki é sentidu pa nu ten água na kaza di tudu algen. É kel-li ki é Francisco Carvalho. Abraão Vicente é un dipu, Francisco é ka diputadu. Nhos obi, Francisco é ka diputadu. Francisco ta faze papel más diputadu di ki kes diputadu di mpd la. En vez di mpd sa ta pensa na projetu. Ma abo sta na fin di mandatu. Gosi mi N ka se nen kuze ki é pa mpd faze. Nton, Francisco sa ta fla ki a dias e faze na Txada Santu Antóniu ten un prublema ki es kara Kel kaminhu óra ki ta txobe ten prubléma na algen na dixi. Algen pode tonba, pode ten asidenti i móre. E faze un skada di riba pa baxu. Tanbê, la na Bovista e faze un strada ki é pa karu pasa pamodi pa ten más suguransa, pa lus, pa karu, pa kebra móla, pa tudu koza, pa ten kondisons pa sosiedadi sta más ben organizadu. Odja tanta prugrama ki Francisco sta ta faze. Abo bu sta na parlamentu ta preokupa ku mersenáriu. Mersenáriu? Não, mi ka ser ki mersenáriu. Ami nunka N ba tropa. Yuga ka ba tropa, ami N ka ba tropa. Só se Manuel Alves ki ki é komandanti ki studa na Alemanha, ki studa na União Soviética, ki studa na Portugal, ki ba faze monti formason di polísia. Ma Manuel, Manuel Alves é ka violentu. Manuel Alves sempre ta papia kuidadu, ta fla Alex, kuidadu na ta papia. Ka bu konporta si, senpri el ta da-m konsedju. Agora, kuzê ki N sa ta fla djentis, povu di Kabu Verdi? Guvernu di mpd, Abraão Vicente é imajen di guvernu di mpd. Abraão Vicente é kel ki mpd ta produzi. Pur isu ki es situason é intolerável. Nu ka pode dexa mpd ben para-nu vós na diáspora. Mpd ka, nu ka ta ganha nada ku mpd. Mpd ka da-nu nada. Mpd ka ta paga-nu renda, mpd ka ta paga-nu suguru, mpd ka ta paga-nu nos banku, mpd ka ta paga-nu nada, nos fidju skola, kumida, mpd ka ta da-nu nada na stranjeru i ate es ta ben toma di nos. Nton es midida, es midida di Abraão Vicente é un konportamentu reprovadu, reprovadu. Purkê? Purki e ka pode ben mensiona na parlamentu di algen ki sta na stranjeru. Anos é imigranti, jenti. Nu ta sufri ku friu, nu ta sufri ku txuba, nu ta su N ba trabadja oji, N labanta, bu se kanta óra ki N labanta? Bu se kanta óra ki N ta trabadja? Óra ki N ta trabadja, nha família ta sta tudu detadu. Bu tene noson? Ha? Bu sabe, N tene fidju na otu país ta studa pa mestra. Bo bu ta paga-l skola, guvernu ta paga-l, ta da-l algun bolsa. Un guvernu ki ka ten nada di da ningen nada, so pa toma, so pa konsumi. Pa bu ta ben, pa bu ta ben priokupa ku nos ki sta na Merka ta faze live. Nha jenti, anos ki ta faze live é nos liberdadi. Nu ta sta na país, Amerka é país más dimokrátiku di mundu, é livri. Abo ku se Trump mo ta pasa na Facebook? Abo ke Trump mo ta pasa na YouTube? Abo ke Trump mo ta pasa na Bu te Trump ta responde algen? Abo te dimokra republikanu ta ben manda boka pa un algen ki ta sta na podcast ta manda Abo é ton baxu É triste Kel konportamentu la N ta pidiu favor Favor sai di parlamentu Abon é pa sai di parlamentu Pamodi se kontuina la, un dia ta ten prubléma déntu di parlamentu. Bu pode da ataki, bu pode da infor, bu pode, bu pode infartu, bu pode da AVC. Kel konportamentu di bo na parlamentu la é intolerável. Algen ta fika tudu paradu, te na tilivizon, te na tudu lugar na kel. Ki konportamentu é kel-la? Ki izénplu bu ten? Kel, abo, abo é úniku diputadu ki sa ta toma. Bu ten Sélsiu. Sélsiu ta pâpia. Óra ki el ta pâpia, ainda ki el sta difende mpd, má óra ki el ta pâpia, el ta pâpia ku ku postura. Ainda ki Iza ta doda, Iza ta pâpia monti mintira, má ku postura. Abo nau, abo di bo di bo é fóra di kontroli, di abo prisiza di dadu midikamentu pa óra ku sta na parlamentu, má bo ka pode sta na kel konportamentu la. Bu ta atxa kuma bu sta na un show, na un filmi. É un nason. É povu di Kabu Verdi. É pur isu ki N ta fla, es guvernu li falhou mais uma vez ku un diputadu di kel manera la. Diputadu Abraão Vicente ten ki ser suspendedu. Diputadu Abraão Vicente, kantu e ka sta na parlamentu, parlamentu sta trankuilu. Bu atxa pamo nha sta ganha votu ku Abraão Vicente? Kel é pergunta ki N ta dexa pa Ulisses Correia si bu atxa ki povu sta kontenti ta odja es leviandadi? Abo, abo ki dia ki diputadu ta ataka algen ki é ka di guvernu? Ô ta ataka algen ki é ka pulítiku? Abo diputadu gosta ten priokupa ku algen ki sta na imigrason ta djobe vida? Abo é sin ki guvernu di MPD? Imajina, ami N ten mas sigidor di ki un kalker, bon, é ka na pájina no, mi N ten 2 milhon di view na 28 dia, N ten mas algen di ki tudu algen ki N ta odja dentu di MPD. Agora, imajina, tudu kes algen ki ta sigi-m, para alén di N blokia mas di, gosi di N blokia monti, dja ba mas di 800 Algen ki N tene blokiadu di mpd ku kes ki staba ku Nunes, kes tudu kuza. Ka? N blokia es dia di un monti di algen di mpd, pamodi N ka kre algen di mpd na nha pájina. Pa mi ka ta interesan. Imajina, abo tudu kel 12 milhon di algen ki sta sigi-m, ago ki ta odja nhas live, kel movimentason, imajina, bo sta ta poi tudu kes algen la ku raiva bo. Abo bu atxa pamo ataka nos abo djentis ta ben é ka nuvela no djentis ta ben oia es prugrama li pamodi é uniku prugrama ki ta alimenta povu di Kabu Verdi na diaspora kel é ka prugrama di gera nha prugrama é ka di futebol é ka di festival oji n traze kinu ku djentis pur kauza pa faze-s publisidadi ma mi nha prugrama é ka pa ben traze artista. Pamodi N da-s kubertura muitu bon, pamodi es prisiza, N da nha kolaborason. Kel prugrama li é pa liberta povu di Kabu Verdi. Abo MP debe liberta povu? Kuzê ku sa ta da povu na menti pa povu dizenvolve? Kuzê ku sa da família? Ki izénplu bu ten? Abo bu diálugu, kel ki óra ki nu ta pâpia, nu sa pâpia ideia. É ideia ki nu sa ta pâpia. Ideia é kenha ki anos é. Prende kel-li. Abo u ki bu ta papia, bu sa ta papia di u ki bo bu ta pensa. U ki abo bu ta pensa é u ki abo é, é u ki bu produzi. Nton, na bu papia, algen sa ta odja ki bo bu tene prubléma. Ami N ka se ki prubléma bu tene, ma bo ka sta bon. Purki bu ka pode sa ta ba na parlamentu, en vez di bu sa ta papia di soluson di Kabu Verdi, bu sa ten papia na imigranti ki sa ta faze live. Pamodi PICV sa paga, bo PICV ten dinheru. PICV na prubléma la, nu tene prubléma, géra ku PICV pamodi es ka sa ta faze kongrésu, ku monti prubléma. Anos é Francisco. Anos é Francisco, sinplimenti. Ami é ka PICV, Yuka é ka PICV, Manuel é ka PICV. Ninhun di nos, maioria ki ta apoia, ki sta li na live, tudu mundu ki sta li na live, nun, 99,9999 ki ta sisti nha live, ninhun é ka PICV. Pô, nu ka pode ten liberdadi di nos opinion. Quer dizer, nu ten ki ser di un partidu pa nu pode papia. Nu ten ki ser di un partidu pa nu pode expresa. Nu ten ki ser MPD ou PSB. Nau, é ka si nau. Eri, mudansa dja kontise. Sta algen detadu na kama ta oia es programa. Algen ta ta deta pa ba odja bu leviandadi, bu disparati. Abo TikTok ka sa da mas. Abo para bu ta odja, bu ta ben perde Audiência ki bu ka abo em vez bu sa ta pensa construi um novo Abrão abo sa ta miti cabeça só pa baixo só pa baixo abo abo hora ki Paulo Veiga bem toma MPD depois ki Francisco ganha Ulisses Correia Silva ki nta spera ki Paulo Veiga ta toma porque é um gajo ki ntem ntem certeza ki ele ta faze melhor ki Ulisses pa é jovem bu atxa kuma bu sa ta metedu cabeça la abo dja bu kema mesmo abo num partido ka kreu nenhum posição bu ka merece. Pamodi abo dja bu prova kenha bo é. U ki bu sa ta faze, u ki bo bu sa ta faze, bo sa ta kria ódiu na parlamentu. Abo bu kre oia diputadu ta mata konpanheru, abo bu kre odja povu di Kabu Verdi diskontroladu. Pamodi bu konportamentu é ka normal. Un diputadu óra ki el ta abri boka pa papia, ba studa matéria pa bu papia. Nu tene monti prubléma pa rezolve na parlamentu. Ba studa matéria. Agora bo na parlamento sem papia di Alex, di Yuka, di kel otu. Pamodi PICV sa paga, nos é mercenário. Kuzê ki bu sa ta faze é un grandi eru ki sa ta da na bu karera e na bu vida. Agora, gentis, pa N termina vídeo, nhos ten pamo el é mintirozu. Xa mostra nhos un koza pa nhos pamo el é mintirozu. Abraão Vicente é o maior mintirozu di Cabo Verde. Nhos para di nhos ta odja. Xa N para, xa N panha kel vídeo. Pa nhos odja. Abraon é maior mintirozu di Kabu Verdi. Agora, é ka kre pa nu papia di keli. Gente, nhos obi. Parlamentar di PSV a Ilha do Sal, nu stive na bairus di Alto Santa Cruz y di São João, undi ki nu ta verifika ma kada vez más ten más baraka. Nu ta fla si nu sta na un país en ki guvernu di mpd ta faze festa ku un krishimentu ekonómiku di mais di 7,3 pur sentu. Ali na Ilha do Sal, a ilha mais turístika di Kabu Verdi, nu ten milharis di pesoas ta vive na baraka y es pesoas, a maior parti, ta trabadja na un setor di turismu ki é kel ki más ta suporta krishimentu ekonómiku na Kabu Verdi. Guvernu mpd ten falhadu redondamenti na polítika di abitason, purki é inakriditável ki kada vez más baraka na Alto São João e na Alto de Santa Cruz, na Ilha do Sal. Isso é uma tristeza pa população cabo-verdiana. Muito obrigado, Senhor Presidente. Djentis, djentis, é kel-li ki é ka kre pa nu papia. É kel-li ki é ka kre pa nu papia. Agora, para di N tirmina vídiu ku kel imajen di sel. Obi un koza li, obi li. Nu obi kel omi li, kel é un imigranti. Kel é un imigranti. Senhor, olha, kel é un imigranti. Agora nu enkontrui na kel diabrão li pa termina. Pa termina kel diabrão li ke papia. Para, xa-m pô li na undi ke para. Para, para li. Pamodi nhos ka faze antis? Ma kel-la tanbê es kria fazeba. Si dja nu faze, Abo inda es ka faze go. Abo Francisco traze ideia, skola sta na féria, es kre es kre uza ideia di Francisco e fla si dja es faze. Abraão, gaju li tene problema mente. Abo Francisco traze proposta, nhos fla ki nhos sa ta faze. Abo skola sta di féria, nu sta na veron, skola ka sta. E fla ki dja es faze, si dja es faze nhos odja. Sabe u kal ke kaminhu pamodi ki nu apoia un guvernu ki ka sabe mo ki ta paga? Eli, Es Kabu Verdi. Eli, odja, odja, odja un sentidu des guv, es gaju li tene problema. Abo se pa sin nton e ditadura. Abo pamodi ki Trump ganha Biden ganha Kamala? Pamodi ki Biden ganhaba Trump antis? Pamodi ki i, i Obama ganhaba ganhaba kel kel ki es tinha rei, antis ki esse nomi di kel otu, kel presidenti ki es tinha, ki é pa konkoreba ku Obama? Só pa nhos tene un noson. Gaju li tene problema di, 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 di konprenson. Pamodi abo tudu partidu, abo Zé Maria Neves ka sta na puder, e ka pirdi. E ka sai, PICV pirdi, MPD entra. Abo bu pensa ki algen, algen ka pode skodje abon, abo e diputadu, algen ta skodje kel ki kre. Abo ku N poi algen skodje-u nau, nu obi. Grandi pa todos es sa promete tudo kuza es sa fla sima dja fladu ma dja fladu nu ben fla li na parlamento. Abo para todos é Francisco. PICV, djentis, PICV ka ten lema para todos, ki ten lema para todos é Francisco Carvalho. Nos tudo di PICV li sabe ki PICV nunka teve nunhun partido em Cabo Verde dja falaba sobre para todos. Tinha casa para todos. Casa para todos. Zé Maria Neves deixa casa para todos, ti inda MPD tene casa para todos fitxadu. Casa para todos ku advogado, casa para todos ku diputado, casa para todos ku professor, ku keli, coitado na casa lata. Es governo ele é incompetente. Zé Maria Neves das casa para todos ti inda sta fitxadu. Nu, nu ata bai. Mas nunka es ka ta fla mo ki es ta paga as medidas di politika. Modi ki ta ba pagadu kel viajen? Francisco fla ki ta pagadu sim. Antes e papia kela. Francisco fla ta kortadu dinheru di nhos bandidus politikus ki nu teni. Frenti di pais ki sa ta vivi moda milionariu. Abo politikus di Kabu Verdi ta vivi mas sabi di ki tudu tudu empresarius di Kabu Verdi. Es ten viajen di grasa. Es ten subsídiu, es ten otel di grasa, es ten kumida di grasa, kaza pagu, karu, gazulina, kondutor, inda ka stas bon, inda sta roba povu. Es guvernu li é disgrasia, ma nu obi, nu obi di avion. Viaji 500 skudu, mo ki ta ba pagadu kel viaji 5 kontu? Sinhor Deputadu Neves Almeida. E ka obi kuzê ki Francisco fla? Kel tudu asusadoria ki es ta faze, tudu koiza di dinheru ki es mes ta kume, Francisco Fei ta korta moku. Francisco Fei ta korta tudu, ka ten kes, kes karon, ka ten. Tudu dinheru é pa koitadu. Ta, ta paga i ta resta. Nhos obi. Kela ki es tene medu. Anho nhu sabe impacto de transportes marítimos e aéreos. Senhor Senhor Primeiro Ministro fla, eh, carga ka bai ta nada, pessoas ka ba ta nada. Abo, kantu Zé Maria Neves sai, e dexa Boeing 757, e dexa 4 ATR, e dexa un Twin Otter, e dexa un Dornier. Na undi avion bai? Abo nu tinha Arca Verde, nu tinha monti barku na mar. Na undi barku bai? Responde li. Es governu li atxa tudu kusa. Es governo li kaba ku kel ku ten na bom Vicente. Dexa di dodisi ben. N sa mostra-s bo é komu diputadu, dexa konta mi, nu nu ata obi. Triplika númeru di pasajeru. Nu triplika volume di karga transportadu. Ma obi li, abo si algen sa so ta txora pamodi ka podi ba Mai, ka podi ba Brava, ka podi ba Fogo, ka podi ba São Nicolau, ka podi sai di ilhas, pamodi ka ten barku, ka ten avion, mo ku triplika? Gentis, nhos responde-m li, pamodi ami N ka sabe ki, ami N ka sabe na undi ki gaju li sa ta faze konta. MPD, abo si ano nu sa ta fla ka ten bar, ka ten avion, mo ku ta triplika pasajeru? Nhos responde-m li. Modi ki bu ta triplika pasajeru, transporti di pasajeru na Kabu Verdi si bo ka ten barku, ka ten avion? Abron, kel-li é un paradoksu, nu ka tene konboi, nu ka tene túnel, ki é pa karu bai. Nen otokaru nu ka tene na tudu lugar. Gaju li sta bon. Nhos ba ta oia. Tudu kel-li é sta dimostra inkonpitênsia di Ulisses Correia Silva. Nhos odja. I deputadu Antonita sabe ma Maio sta midjor servidu. Kualidadi di portu. Nu sabe ma nos é prinsipal algen ki ta presiona guvernu pa midjora kes sirvisu. Agora fla ma es ka ten é nega grandiosidadi des guvernu. Gentis, si N staba na parlamentu, N ka kre papia kela pamodi ta fika agresivu, ma gaju la ta tra di sériu. Ami é di mai. Abo N fla mai, mai tene un midjor portu, portu ku ta poi kartapila ku plokain pa tra areia pa odja si barku ta ba traka. E fla mai sa ben sirvidu di barku. Algen di mai tudu ta ri. Abraão Vicente sa ta poi tudu algen di mai ka ta kridita nes guvernu li. Pelu menus si bu fla, bu adimiti ki nu ka tene transporti, nu tene difikuldadi na ranja barku, bu papia di manera pa bu pode faze povu intende. Povu, agora, pa bu trata povu di mai di idiota, kel-li é dimás. Pa bu fla-m ki mai sta ben sirvidu. Abo algen di mai sta na un prizon, porta abertu, bu ka ta bu ka ta sai bu ka ta entra. Prublema é ka so algen pa di mai pa sai nau, algen ka sa entra pa barku pa algen di mai sai, pa produtu di mai sai ten ki bai di otu ilha, ten ki bai di Santiagu. Abo ka ten barku pa bai, mo ki algen ta sai? Ka ten avion di vua, mo ki ta bai? Nu tene liberdadi na doka, nu tene kriola na doka, nu tene Praia da Guarda na doka. Nu tene 3 barku na doka, na tera, la São Vicente. Praia da Guarda, Kriola, Liberdadi. Tudu 3 stragadu. Modi ki bu ta transporta más algen? Responde-m. Nu tene un ATR ki é lugadu na wet leasing na South Africa, ku própi ses tripulantis. Un ATR. Nu tinha 3 ATR, nu tinha 4 ATR. Charlo Bravo Eco, Charlo Bravo Sierra, Charlo Bravo Hotel, Charlo Bravo e Foxtrot. 3 ATR, 4 ATR. Nu tinha Boeing, nu tinha Charlo Bravo Papa, ki é kel imigranti. 757. Na undi ki kes avion bai moku? Nu tinha Dornier, na undi ki Dornier bai? Nu tinha Twin Otter, ki é kel djo kanela 20, na undi ki avion bai? Moku ta aumenta transporti di, di pasajeru si abo bu ka tene avion, bu ka tene barku? Responde-me, e, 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 kre, kre magia. Nu kontinua, nu kontinua. Es gajus li ta trau di sériu, mais abandonadu. Nhos obi. E nega númerus di krisimentu ekunómiku. Banku Mundial ta fla ma nu ta kria, ma nu ta kre. Nega i dizenvolvimentu ekunómiku. Bu sabe kantu skudu ki algen sa ta vive ku el na bolsu na Kabu Verdi? Nível di pobréza? Ménus di 90 skudu pa dia. 90 skudu pa dia e ta da-u ménus di 90, ma N ta poi 90 skudu pa dia e ta da-u ménus di ki un dóla ô un dóla, kuazi un dóla. Si dólar sta na 90. Nhos tene noson? Un algen ta vive ku un dólar pa dia. Signifika ki na un mês el ta vive ku 30 dólar. 3 kontu na un, na un mês. Bu ta fla-m ten dizenvolvimentu ekonómiku? Pamodi ki sai di Kabu Verdi más di 50 mil jóven nes últimus anus di governu di MPD? É pamodi dizenvolvimentu ekonómiku? Abo dizenvolvimentu ekonómiku ta faze jovens sai di país? Abo Vicente? Please stop man. Enough is enough. Ko trata povu di idiota mas. Gentis, N ta para pa li porque dimas é dimas. Nu ka pode kontuina ku es governu li ta poi un doidu pa dodau purki si Abraon Vicente podu la mai ke papia kela djentis ta dal pankada si Abraon Vicente podu la brava ki fazedu manifestason pamo ka ten transporti es ta dal pankada si Abraon Vicente podu na Son Niklau ke fla ki Son Niklau sta ben servidu na rua djentis e podi ti para simiteriu. Pa bo ka tene respeito pa dor e mágoa e sofrimento di povo. Modi ki um povo ta sufri bu ta fla-m ki sta dreto. Bo ka tene, por isso ta fla, abo tene problema di entendimento. Abo precisa di doutor. Abo ki dia ki abo ta sufri alguém ta fla-u, não, abo bu sta dreto. Em vez di sta arranjau soluson, e ta fla-u ku sta bem servido. Abo go ka tene nada. Por isso ki N ta fla nhos antis, N sa termina vídeo, N kre dexa nhos es informason, é muito importante. Francisco Carvalho surge na momento perfeito. Gosi é hora di Francisco Carvalho. Por isso ki N ta pidi tudo imigrante, nu papia ku nos família na Cabo Verde. Nu pasa mensagem pa nos família na Cabo Verde. Di kada ajuda ki bu ta da bu família, fla-l, é Francisco Carvalho. N sa djuda-u, N sa djuda-u, N sa ta apoia-u, N sa ta faze kel-li. Di kada dinheru ki nu ta manda pa nos família, nu kumesa fala ku povu pamodi é pamodi Francisco Carvalho ki nu sa ta djuda povu. Pamodi futuramenti Francisco Carvalho sa ta ben abri-nu porta pa la invisti pa nos família ten di kume, pa nos família ten ten kama, ten kumida, ten ospital, ten saúdi, ten transporti, ten skola, ten jardin, ten refeison kentis na kada kumunidadi ki ta prisiza, koitadus. Gentis, nhos obi li, di kada dinheru ki nu ta manda nos família, ka nhos skese kel-li, pamodi so bu manda dinheru, família sa ta txoma-u. Si nhos pidi-u si, oh, bu pode manda-m 200, 300 dóla, bu ta fla, ok, spera, dipôs N ta manda-u. Bu ta fla-l, manhan N ta manda-u. Manhan el ta txiga, el ta txoma-u, pamodi algen na Kabu Verdi sa pasa fómi, algen sa pasa difikuldadi. Pamodi ka sta. E ta txoma-u. Odja li, dja u manda-m kel dinheru. Xa-m fla un kuza li. N manda-u kel dinheru, ma N sa fla-u, N sa fla un kuza mutu a sériu. Pa bu vota na Francisco Carvalho. Tudu algen ki nu manda dinheru pamodi Francisco Carvalho é FC7. Nu mete kel-li na nos kabésa. Nu ten ki trabadja menti di nos povu. Nos família, nos ki é responsável di nos família. Nu ten un responsabilidadi pamodi kel doidu la ta mata-nu nos família. Si nu ka instrui nos família. ki nu sa ta djuda-s pa konke tanbe es es djuda-nu pa pamodi ku Francisco na puder nu ka ta manda dinheru nu ta ba invisti la Cabo Verde imigrantis nhos obi un koza muitu inpurtanti li ku Francisco Carvalho ka ten da mandadu dinheru pa Cabo Verde tudu algen ta djunta se kontentor kel ki e puder faze entra kontaktu ku guvernu guvernu abri alfandega algen manda produtu ken ki ta poi Loja poi loja, ken ki ta poi sapateria poi sapateria, ken ki ta ken ki ta faze mini merkadu faze mini merkadu, ken ki ta faze supermerkadu faze, ken ki ta poi mekaniku faze, ken ki poi barbaria poi, ken ki poi salon poi, ken ki kre bende, ken ki leba boti, leba barku, kel ki bu ten di bu leba Kabu Verdi, bu leba karpa, bu luga, nu ten Francisco Carvalho é kel omi ki sa ta ben ponu nos imigranti ten algu na nos tera, nu ten ki papia ku nos familia. Pamodi un país ta dizenvolve kuandu país ta produzi. Si país ka ta produzi, ka pode. Es governu li é un governu e homeless. Dja se pamodi? Ulisses Correia Silva konta un mintira. El fla ki Kabu Verdi sta menus dipendenti das ajudas externu. Abo ki dia Kabu Verdi go reduzi ajuda externu? Kabu Verdi ten diamanti, Kabu Verdi ten oru, Kabu Verdi ten pitróliu, Kabu Verdi ten uraniu, Kabu Verdi ten prata. Kuzê Kabu Verdi ten? Nu ten pexi, pexi europeu ki ta piska. Nu ten, nu ten sol, nu ten mar. Italianus ku franses ku ingleses sa ta faze dinheru na sal i bo vista. Ano nada nu ka ten, fika molhandu mo atrás. No nu ka ten, ano nu ten rikeza, nu ka ta splora nos rikeza. Nu ten sal, nu ka ta exporta sal. Nu ten água ki ka ta kaba, povu ta vive di, di sedi. Ka ten água na Xafaris, ka ten água pa koitadu. Nu ten na São Vicente, gente, 2000 kaza di lata na São Vicente é ka brinkadera, gente. Agora nhos oi na Sal e Boa Vista. Na Sal tem 12 lugar que é casas de la, casas de barraca. Na onde que é ilha turística que te entra mais turista de Cabo Verde. Abraão Vicente para, não está consciente. Canal Voz do Povo e que as ministras fazem Jorge, Jorge Luís que tem se programa txoma modi arte o nome si smart art ou arte arte um something Jorge Luiz ta fazi live nos tudo ki sta ta trabadja pa povo di Cabo Verde nos tudo sta li pa nu en ajuda povo liberta di disgracia di kel governo li dja bu obi abo abo inda nada u ka odja no abo gosi bu sta ten briga ku nos abo inda nada u ka odja kel ki sta ta ben é más grandi di ki kel ki nu sa fase. Pamodi nu sa ta ben djunta pa nen liberta nos povu imigranti ki é soluson di Kabu Verdi. Djentis, N ta dizeja nhos tudu muitu bo noiti, muitu bo tardi. Ka nhos skese, tudu dinheru ku manda pa Kabu Verdi, tudu bes ku ta papia ku família, fla, Prepara bu a vota na Francisco Carvalho 2026. Tudu nos. É so keli. Risensia. Si bu ka risensia, ba risensia. Vota Francisco Carvalho. Ma nu ta ben kumesa ku es prugrama li mutu mas profundu, purki é so sin ki nu ta poi Kabu Verdi na un mon sertu ki é Francisco Carvalho. Viva Francisco Carvalho! Tudu algen skreve FC7. FC7 nu kaba ku live. Nhos skreve FC7 pamodi keli ta dimostra puder di bu skolha. Pa bo é kabuverdianu. Nu tene nos lider Francisco Carvalho. Deus ku nos. Thank you, thank you, thank you.